Adda tayon kaubsat iti maudi, lesson number 13, iti pagleksyonan tayo, nga insurat kaubsat ni Marcos. Ket, kada ito'y nga gundaway, kahit mi iti kumablaaw kada kayo mamin. Manipod iti kasitgan, tili iti kasitgan nga viewer ket isu ni Mrs. Rafanan. Ingga na iti kaadaywan. San mi nga maibaga kakabsat, dapay gapu jay France, gapu jay US, agapu iti Middle East. Kendig iti kakadwa tayo nga dito'y Pilipinas, agyaman kami launay. Ni Apo Diyos iti nangurnong kada tayo, iti may sa nga panggep, inadal tayo ken adalin tayo kabsat iti napateg nga sa una. Ket sapay kumata dayjay nga objective, dayjay misyon ni Marcos nga ipakaamuna nga ni Apo Jesus ket isuna iti Mesias, isuna ti Kristo, anak iti Diyos. Ket napaneknekan tayo, babaen kadigitjay imununan asa nga 12 nga leksyon tayo. Ket itat nga gundaway, ket babaen iti bendisyon ni Apo Diyos. Ited na kumakada tayo, dayjay pan nakaawat. Nga dayjay nga leksyon tayo, ket malaglagip tayo, sublo-sublyen tayo. Tadigito'y nga inadal tayo kabsat. Isuday iti mangpatibker, iti pamati tayo. Isu iti mangted, iti namnama. Kadayjay nga karini Apo Diyos, nga iyawid na tayo, iti pagarian na. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Kadayto nga gundaway, itidmiken ka ama iti kel adayaw, panagraem ken panagyaman ken ka. Dayawon da ka, sipod ta si ka iti Diyos aman nakabalin amin. Agraem kami ken ka, agsipod ta si ka iti amami. Ket agyaman kami o Diyos, agsipod ta ti inaldaw-aldaw a panagbiag mi. Kenuray pay iti panagadal mi kadaytoy nga quarterly mi o ama. Inted mo iti Santong Espiritu nga nangidalan kada kami. Inted mo dayjay pan nakaawat. Ketitatan dawaten mi, nga ited mo metlaeng ti Santong Espiritu, nga isu iti mangidalan kada ito nga panagadal mi ama. Ited mo nga rod, dayjay nga pamati kada kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. At datayon kakabsat, akas ti inbagak lesson number 13. Iti paulo na, ti nagungar nga Apo, the risen Lord. Idi na panalawas ket inadal tayo kabsat, dahil pan nakausig na, pan nakailansana iti cross, ken iti pan nakaitanam na. Ketitata, ilipas kakabsat ni Marcos, dahil padamag na kada tayo. Nga daytoy nga Kristo nga isu iti pinaneknekan na, nga isu ni Apo Jesus. Ket numampay nagsagsagaba, numampay nagadudig iti inararamid na, nga datdatlag ken bendisyon. Masapul nga daytoy nga Mesias, ket isu ket maidaton, da isungarod dayjay kordero iti Diyos. Ket isu na kakabsat matay. Ngem, adda iti dakkel nga inanama, nga daytoy nga nagsakripisyo nga Mesias nga agpaikanyak ken agpaiken ka. Masapul nga isumet laeng ket agungar. Masapul nga agbiag man. Kang kantain tayo kakabsat iti iglesia, I serve a risen Savior. Kasano tayo nga mo? Kunana day dyan kakanta, He lives
within my heart. Dahil ko makakabsat nga kinapudno, nga isu iti ibaga, iti leksyon tayo itata. Agbiag kuma, ito'y puso tayo, nga mangitid iti namnama. Data nga namnama will give also a change in our outlook in life. Kinuray pa'y iti panagpamati tayo. Iti pasit nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Marcos 16, versikulo 6, na isurat ket basain tayo. Ngem isu kunana kadakwada, saan kay nga agkigtot, sapulen niyo ni Jesus a Nazareno, daydi na ilansa iti cross, nagungaren awan ditoy, kitain nyo ti diso ang nakaikabilan na kenkwana. Iti paggapuan, the source, iti lesson tayo ket Mark chapter 16, the last chapter of Mark. Ket iti leksyon tayo kakabsat, biningay ko iti talo apaset. Umuna, Jesus is alive forevermore. Mikadua, Jesus and the unbelieving disciples. Ket iti mikatlo, Jesus and the church. Apan tayo kakabsat, irelasyon tayo. Umuna, Jesus is alive forevermore. Dito'y kakabsat, ket masarakan ijay Marcos 16, 1 ingana iti 8. Masapol nga adda iti saksi nga mangpaneknek nga ni Apo Jesus ket nagungar ket si bibiyagan itag nanayong. Sino digito nga saksi? Ni Maria Magdalena, ni Maria nga ina ni Santiago, ken ni Salome. Dayjay met panawen, the time. Kunan na ni Marcos kabsat, nga nalpasen iti aldaw, apan naginana. Ket iti nasapala unay, iti parbangon kadayjay nga umuna nga aldaw iti lawas. Buludin tayo dayjay narrative ni Lucas kakabsat. Ni Lucas kuna na nga, idi nga nakita digitoy nga babae nga simurot, iti panakaiptanem ni Jesus nga isuti inaramid ni Jose nga taga Arimatea. Digitoy nga babae nagawid da, ket nagisagana da iti bangbanglo, ket naginanada akas panangtungpal da iti bilin. Early in the morning, dagamin ti kostumbre da kakabsat, nga mabalinda nga subyen da janatay. To offer sacrifices, gift, and perfumes. So, digito nga babae, nasapalaunay kadayjo umunang aldaw iti lawas, sakbay nga agbanawag iti init. Napanda kakabsat, ijetanem. They know because they were there. Idi nga naipunpun ti bangkay ni Apo Jesus. They know. Isu nga idi napanda di jay kakabsat. Nakita da nga di jay ruangan na iligsay. Ket iti pagbukbuk nganda. Amangan laeng nga adda kakabsat iti napan nangala kadayjay nga bangkay ni Apo Jesus. Ket idi umasidegda, adda iti maysa a lalaki nga isu iti nakatader ijay ayan iti tanem ni Apo Jesus. Nagsao dayjay a lalaki. Ket
dayjay inbagana, isu iti paset a mayulo tayo. Basahin tayo manen. Ngem isu kunana kadakwada. Here is the angel talking kadigitoy nga babae ni Maria Magdalena, ni Maria nga ina ni Santiago, ken ni Salome. Anya iti inbagana. Saan kay nga agkigtot? Do not be afraid. Sapulin nyo ni Jesus Nazareno, day di na ilansa iti cross, nagunga rin. The good news is, nagunga rin. He is risen. He is not here. Kitain nyo, kung na dayjay nga lalaki, dayjay a lugar anang ikabilanda kenkwana. I would like to invite you to the tomb. I was given the privilege to go to the Holy Land. Kahit numapang kayo kakabsat, ijay Jerusalem. One of the tourist spot is dahil ko natin yung the Garden Tomb. Ijay, iti nakaipunpunan ni Apo Jesus. At the dayjay tanem, nakungkungan ko na iti Biblia. At the dayjay kakabsat, dayjay bato, at then the inscription na dayjay bato na ikabil jay, He is risen. Ket iji unag adda kabsat iti flat nga stone nga isu iti nang ikabilanda kadayjay bangkay ni Apo Jesus. Isu nga kunana dayjay nga anghel, kitain nyo dayjay lugar ang nakaikabilan na. Kitain nyo. Apay, taidi, it was Friday, digito yung babae, nakita da, dayjay nang ikabilan ni Jose at taga Arimatea, kadayjay bangkay ni Apo Jesus. Isu nga kunana dayjay ang anghel, kitain nyo. They were a witness or they were witnesses kadayjay nga panakai kabil dayjay bangkay iji unag iti tanam. Now they are witnesses nga dayjay nga bangkay ang nakita da ket awanen ijay. They were first-hand witnesses. Digito yung babae, they had a good news to share. Amo yung kamsat, no adda dayjay na imbag adamag nga namuang. Kas kuma ka digito yung babae. We have the good news to share. Mikadwa nga paset, kumustamat digiti adalan. So the second part of the lesson is Jesus and the unbelieving disciples. Basahin tayo kabsat iti versikulo 9 ingana iti 11 iti Marcos 16. Ket idi nagungar ni Jesus itagsapa una ito umuna nga aldaw tilawas. Nagparang umuna ken ni Maria Magdalena isu anam marwaran na kadigiti 7 nga sairo. Ket isu napan ket impakaamuna kadagiti kakadwana ken kuana nga addada idi nga agun unnoy ken agsangsangit. Ket isuda idi nangegda ken kuana asibibiyag ket nakita da isu dida pinati. Anya ti kunana isu dida pinati. Sino ti dida pinati? Ni Maria a Magdalena. Ano niya iti sanda nga pinati? Dayjay padamang nga inbaga di anghel ken ni Maria, inbaga na kadigitoy nga adalan. Anya araramiden digito nga adalan.
Addadang agun-unoy agsangsangit. They were like sheep without the shepherd. Agsangsangit na. Agun-unoy na. And there, let us again see one good thing here. Kunana ni Marcos, iti agsapa unay ti umunang aldaw iti lawas. There are 3 days nga inbaga ni Marcos. Umuna, dayjay a pannakailansa ni Apo Jesus. Dayjay ipatpatay na. Dayjay pannakaitanam na. Anyang aldaw? Maikanem nga aldaw. Aldaw a panagsagsagana. Ito'y verse 9, kunana, ket iti naagsapalaunay to umunang aldaw iti lawas. Umuna, may kainem. Anya iti nagbaitan, dayjay maikanem ken umunang aldaw iti lawas. Isu dayjay maikapito nga aldaw. Now, what is the good news here? Again, sika ken iti siya, we are Sabbath keepers. Daytoy nga inbaga ni Marcos kakabsat, paneknekan na, patibker na, iti pamatim. Ken ti pamatim. Let's put it in our setting. No, dagamin di kita gikabil ti picture di, then, the past, kunana. Now, anya dayjay past. May kanem nga aldaw iti lawas natay ni Apo Jesus. Na itanem ni Apo Jesus. Anyang aldaw iti maikanem. Friday, Biyernes. Anyang aldaw iti umunang aldaw iti lawas. Sunday, Domingo. Anyang aldaw iti nagbaitan iti Biyernes, maikanem, ken iti Domingo, nga umuna, Sabado. Saan mo kakabsat ang mabalbaliwan iti cycle, daytoy nga ibagbaga iti Biblia ang naimbag at amag. Let's put it now. Adda dayjay bagbaga tayo nga Semana Santa. Daytoy Semana Santa kakabsat. Anyang aldaw iti pannakailansa ni Apo Jesus. Anyang aldaw iti pannakatay ni Apo Jesus. Anyang aldaw iti pannakaipunpun ni Apo Jesus. Holy Friday, Biyernes Santo. Anyang aldaw nga adda iti tanem ni Apo Jesus. Sabado. Anyang aldaw ang nagungar ni Apo Jesus. Domingo. Saan mo kakabsat nga mabalin nga balbaliwan data? No anya iti kinapudno nga ibaga iti Biblia. Paneknekan iti Biblia. Ulitat. No anya iti kinapudno nga ibaga iti Biblia. Paneknekan iti Biblia. Let's go back to the creation week. Kunana ni Moses i Genesis, ket nalpasen ti urnos. Daytoy alubong a pinarsuan ni Apo Dios. Manung aldaw 6 days. Kita niya iti naramid ni Apo Jesus. Ket isuna naginana, binindisyonan na, sinangtifikar na, iti anyang aldaw. Iti maikapito nga aldaw. Iti paset tayo in our lesson now is ni Jesus ken iti agdudwa saan amamati nga adalan. Dati ko na ket isuda idinangegda ken kuana asibibiyag ket nakita na isuda dida pinati.
Basahin tayo kakabsat, iti verses 12 and 13. Kalpasan na daytoy nagparang iti sabali alanga kadagiti dua kadakwada amagmag na amapan iti away. Ket napanda ket impakaamuda kadagiti sabsabali ngem ure digitoy saan da idaa pinating. Twice, adatoy ni Maria, inbagana, nagunga rin, awan idyayin tanong. Kunana ni Marcos, ket dida pinati. Adatoy tidwang adalan, magmagnada. In other gospel writers, nagmaglagnada nga mapan ije Emmaus. Malalating itanda, they don't have their Lord. Pagamulanginan, adda iti nakikadwa kadakwada. Nagdamag. Anya napasamak. Inistoryada. And then, he explained, masapul nga maaramid daytoy. Oh, that familiar voice. Amo yun familiar dahi boses mo. I had a teacher in the elementary ni Mrs. Leonor Bangloy. Oh, she is already resting in peace. Natayan karabsa. Ada iti guntaway ko nga napan ni Glendale, diyan Dr. Elmer Bangloy. Kit kuna na, Pastor, pantabisitain ni Mamang. It was more than 50 years. Pagamulanginan, una na ni Dr. Elmer, at dati bisitam. Mrs. Bangloy was already bedridden. She has already closed her eyes. She was a very old, godly lady. Idinagsauak, good morning, ma'am. Ay, Ellie! She remembered me by my voice. Daytoy kakabsat, iti napasamak. Idi nga agsao ni Apo Jesus kadakwada. Their vision was blurred because kadayjay napasamak iti aldaw iti Biyernes. Mabalin siguro nga iti matadalumlumtag kakabsat gapu iti panagsangsangit da dadayjay kunana ket isuda ket agun-unoy ken agsangsangit. These were the conditions of the disciples. Ket itatan-ad da iti duwa nga disciple nga mapan iti away. Their heart was filled with sorrow. Their faces was dim. Their eyes was swollen. Nagsangsangit da. And then they heard the familiar voice. I like the story. Idi kakabsat nga nanggagda ni Apo Jesus. Napanda. Di kitingadwa. Napanda nga inpadamag kadigijay asabsabali. Ngem kunana ni Marcos, saan da apinati. Here's the good news. Here is the good news. When your heart is filled with unbelief, akas digitoy nga adalan, God will always have a good news. Basahin tayo ti versikulo 14 kakabsat. Kalpasan digitoy nagparang kadagiti sangapulo ket may samet laeng 11. Apay nga 11 minus Judas. Idi adda amang mangan ket binabalaw na ida gaputi awan iti pammatida. Gaputa dida pinati dagiti
kita kenkwana ket nagungaren. How I wish Jesus will appear to us in a vision. Even in the eyes of faith, ada di pa nagsasayo, babaen ti mata ti pamati, agparang kumakadatay. Ket intuno agparang saan kuma, akas da di inaramid na kadigitoy nga sangapulo ket may sanga binabalaw na ida. Oh, kunana ni Juan, adunto dagiti mamati nga saan da nakita. Si kadayjay, siyak dayjay. We just believe because we heard of the good news. Nga madadtoy digiti adalan. Adadtoy digiti adalan. Umuna, binagaan ni Maria, dida namati. Mikadwa, binagaan dagiti dua nga adalan, dida namati. Ket itatan nagparang mismo ni Apo Jesus kadakwada. Binabalaw na ida. Gaputa awan iti pamati da. Amuyo tinapasamang. Idi nga mismon dagiti sa nga pulo ket maysa nangagda akas da ije pan nakangag dagiti dua nga magmagna nga mapan ije away. Da ije boses ni Apo Jesus. Their eyes were open and they saw the risen Savior. They saw the risen Savior. At di kang kantahin tayo, open my eyes, Lord. Iti matay, iti pamati tayo kakabsat. Arig na naabungan. Gapu iti saan tayo apanagpamati. May it be that our prayer is open my eyes, Lord. Ket intun no babaen iti pan nakabalin ayat ken parabor ni Apo Dios. Ket lukatan na iti mata tayo. Like the disciples, we will see. We will see. And like the disciples, we will embrace the truth. Anya na jay title ti lesson tayo. Nga ti Diyos, ti Apo nagungaren. Nagtutungtung da kakabsat. Last part of our lesson is Jesus and the church. Tani Pedro, isu ti kinatungtung ni Apo Jesus kuna naket ket ipasdek kuntuken ka iti iglesia. Digitoy nga sangapulo ket maysa isuda iti founders iti daytoy nga iglesia. Isu nga dayjay ibagbaga tayo kabsat niya no anya iti naramid ni Apo Jesus aramiden digiti adalan aramiden tayo may. Anya digitoy, umuna. No ni Apo Jesus ket adday iti misyon na, dayjay a misyon na, misyon digiti adalan. Dayjay a misyon ti adalan nga inalada nga misyon ni Apo Jesus. Misyon met iti iglesia, misyon mo met ken misyon ko met. Basahin tayo iti versikulo 15 ken 16 kakabsat. Ket kinunana kadakwada, ingkay iti amin alubong, ket ikasabayo ti ebanghelyo iti isu amin aparswa, ket ti mamati ken mabautisaran maisalakan to, ket ti saan a mamati madusan to.
Dayan baga ni Apo Jesus kadigiti adalan. It is still the mission of the church. Idinapan nga lawas, inadal tayo kakabsat the last days. Inadal tayo dahil saludsod dagiti adalan. What was the question? Anyati pagilasinan. Kadayjay nga urayan tayo. Di panagparang ni Apo Jesus. Iti may kadwa. Anya itinbagana ni Apo Jesus. And the gospel of the kingdom shall be preached to all the nations. Then, the end will come. Adapaset mo, adapaset ko. Adapaset di katadalan, adatipaset tayo amamin. Dahil pan nakaikasaba iti ibanghelyo, iti amin alubong. Sa dino man ti ayan mo, kabsat. Sa dino man ti ayan mo. That is where you will have to share the gospel. Idi, ada kami kakabsat, ijay New Jersey Church. Kadwami the Pastor Joseph de Guzman, kini Irma nga asawa na. I asked the question, is it accidental nga ada kay ditoy? Kuna na digiti members na saan, Pastor? Most of their members are supporting ministries here in the Philippines. And I'm very thankful to Pastor Joseph, kuna na kanyak ninong kuna na. We are supporting the work in any kind of way. At dati pa pata di rin da kakabsat, nga kapilya ijay barrio de Pastor Joseph, ijay da Sul. They're sponsoring lay pastors there. They built a church by God's blessing. Kunak kadigitoy nga kakabsat, uray no adda kayo ditoy, we can be partners. Kadayjay nga misyon ni Apo Jesus. Misyon nga inted na iti iglesia. Misyon iti panakaikasaba iti ebanghelyo. Intun kakabsat no iti iglesia. Ket maikat dayjay saanda a panagpamati. Apay? Dayjay nga Jesus manubot tayo, nagungar. Malagip kakabsat dagitoy nga adalan iti karina. You must be able to memorize this by heart. Idiin karina ni Apo Jesus, Juan 14:1-2-3. Saan ko mangagpulkok, dagiti puspuso yung mamati kayo, ti ama mamati kayo metmen. Dayjay balay ni ama, adu iti pagyanan, no saan ko makasta, ibagak ko makada kayo, ket apan kayo isaganaan ti pagyanan. Ket intun, no marami day, anya karina, umayak to manen. Is His coming conditional? Iti kondisyon, dayjay sign. Anya dayjay nga sign, dayjay panakaikasaba, iti ebanghelyo, iti isu amin aparswa. And let us pray, nga iti papantayo. I like what we do in church. I will go. Second service, we sing it. Sabbath school, we sing it. In every service, we sing it.
Makita tayo kakabsat ti panagsagsagaba iti lubong. Makita tayo iti pagkasapulan da iti manubot. Iti ited ko man ni Apo Diyos kada tayo. Deje dadagsen, di tarigagay. Ket ibaga tayo, I will go. Mapantayo. Anya iti inadal tayo kakabsat? Iti inadal tayo, inbaganan ni Marcos, and we'll have to conclude it, ni Apo Jesus nagungar, and He is alive forevermore. Ni Apo Jesus, dinadail na, dinuprak na, dayjay saan a panagpamati dagiti adalan. Nagparang kadakwada. Ni Apo Jesus, inbagana kadaytoy nga iglesia. In kayo, ikasabayo tinimbag adamag. In conclusion, allow me to read what Ellen White said in Desire of Ages, page 786. To the believer, Christ is the resurrection and the life. In our Savior, the life that was lost through sin is restored. For He has life in Himself to quicken whom He will. He is invested with the right to give immortality. The life that He laid down in humanity, He takes up again and gives it to humanity. I am come, He said, that they might have life and that they might have it abundantly. Dayjay ti misyon ni Apo Jesus. Adda ko maitibiyag ken kakabsat ko. Biyag ngagnanayon. Adda ko maken kadayjay biyag. And you will have to experience it. Kunana ni Apo Jesus, have it abundantly. Agyamanak, iti leksyon nga inadal tayo, iti libro ni Marcos. Pacheck nga uri si kakabsat ko, dakkel iti pagyabanam. Ni Apo Diyos ay ayatin na tayo launay. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabali namin nga Diyos agyaman kami. Tainted mo ti anak mo. Isu iti manubot mi. Ginatang na iti panakaisalakan mi gapu iti napateg abiyag na. Inted na o Diyos. Dahi tang abiyag, tapno da kami, ket agbiag. Dahi jay nga biyag nagnanayon, si ayat nga itid na kada kami. Itid mo kada kami dahi jay ragsak. Ikatem o Diyos dahi jay kapadasan digiti adalan nga sanda nga namati. Itid mo kada kami dahi jay met a panagtulnog. Ngaramiden mi iti paset mi gapu iti parabor ken gapu ti tulong ti Santong Espiritu. Nga apan mi nga ibaga iti naimbag adamag kadagiti sabsabali. Tulungam iti tunggal maysa o Diyos nga kaduami nga nagadal iti saom. Itinaga na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. As we end another book, iti libro kabsat ni Marcos. Into numay nga lawas, we will open and study another book. Iti adalin tayo ito kakabsat. Themes in the Gospel of John. Ni Apo Diyos, iti makiadda-kada kayo. Laglagipin nyo, ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Kit ay ayatin da kayo man. Imbag nga rabitem, amin, kakabsat.